Denya malah pecamat tadi oto walari tariyu takaniyo malah yete jisbaidal jadi yu nambi niliyo pecamat tadi mencari anak tu ketek nama lukuang sanang lo hati liyo mencari anak etek jisbaidal raso mendapi anak kandang otu enei tindak lamu malah ukatu itu deinyo malah etek kota dilapai samoyo pak camat dinasnya di Sungai Panwel. Liu datang malah dari Tapan para dulu liu katapan laba balik ke Sungai Panwel. Ado para luna leturi baitu pangana badan liu detenei indak lamu sawakatu itu ko ari patang badaro sanjo kok sanjo kadibilang Presiden diwangkaulu balai kapatang alawi tinggani nyoyo pak camat dong lu nanti nggak pulo nandisa abi detenei kita bilang anak nanti nggak kiranya malah pagi-pagi hari dah lewat jam 7 tersinta malah anak nanti nggak kau namu malah siali bakri mencari kiri kanan ndak ada mandeko nampak adik dipandang dalam ada turun lainnya dari pondok tapi jalan tu satu lati boynya dia te tanah bajalan malah menuju jalan menangi-nangi badaninya nyamai pada sobana malah bantu iko awak lalu batingan di mandekan duang kamala kadicari baitu malah tangi kobedo bana sabantu iko awak di dalam ketek coiko kama badan kapai marato menangis sama seorang oh badan baraso camewana iko jadi nyoyai badan diri Tuhan
Caitu bana wala dia tongkananinya malah siali bakri ibu rasanya malah ditinggal mandi adik lepai samoya mandi awak tinggal di pasawang rimbu baitu bana badan diri kamano badan kama imbonya wae konan menangis sapa jalane hati di dalam ibu bana kamano badai lemai hoka mangape hodida larimbo pasawang bantu ikoe sadang menangis sadang berjalan kamano ibu ka dicari awak tinggal dimandekan rangai malulung panjang ari barang aro tinggi yo kok tinggi lawang darok pangatang ati di mangalo nak ka ibu di malita asinan baranti kawa ayu nyawa badani nyalandekan duangi tumbuh padia di tangan sang awa badare yang atu sularonyo marase banaola ye kaduyan tapu wilo kawai hanya amai Pata badarianya
panjang jalannya biu-biu kamano bangadan kawat tenggang kok lamarang asenya mah tua iri kolane kandu ngei ale otak bangka lenggo dirangan tiang tapi sawa kau tahu tubuh bang semaras tiareng lilana mukadu oh ya amande sadang wajana rupa itu hari kawadaro darok patang lima litak sinan baranti sudah itu nyola jalan pulau deklah jauh rasa bajalan ada orang datang malah sakutiko ada orang datang malaka menuju pulau ke sungai Panu orang Tupati Padang Pariaman melalui daerah pesisir Tarwika menuju malah sungai Panu menampu Bukit Limosariang obat itu mana sekutiko tenei rombongan malah pak tupai baitu bana malah saritu kiro hari badarok patang manampu malah pasawang rimbo nak lamu sawakat itu tapi bana hari badarok patang kiro-kiro hari jam 3 malah ki sore iyo nak lamu kadibilang tekaji supirnya malah oto apa bupati iyo dek menuju ke sungai Panu iyo tampak dari oto sakutiko ada nak ketek nampak dari oto tekaji supir dari jauh nak lama sawakat itu bakato yang supir tadi danga diapa sabananya Tetagun-tagun Pak Oto ko jalan, ado nampak dari mata ambu, ado orang berjalan malah dipandangi, ketek bantuknya dari jauh. Satu disabi rupa itu ayu nangka dibacu lejale yang di pasawang rimbo nangkuan tajin setan antau bili mangolo urang ado di dalam pisawang rimbo. Baitu bana malah sekutiko makato malah rombongan di hati oto kini baitu lapak katanya larake wana kasinanya kokang badi sekutiko kanyo tembak bantuknya malah dikawan rombongan bupati itu baitu bana kalau dieteng lamu sawakat itu nyecalik wana nyato-nyato sakutiko kini baitulah rombongan katu apa tujan malah ditembak ala baitu wana katolio turi daolu dake-dake atau manusia atau indahnya
Ladake malarake urang nambah jalan tu kiroyo dipandang ketek wana sadang bau mu ampe tanghaun tenei ladake malah sakutiko to baranti tantanginyo turun napak tu malah yo bini liau sarato jo rombongan sakutiko bakato malah pak bupati tu onde nak kandang katanya manusia atau jin setan dak tantu doinyo manjawe naninyo manangi ambo ditinggal mande pak katanya lasari sama malam bo nak makan jan dapet nasi aye ndak ado waitu bana katanya ndak lama sawah katu itu kalau dicalik panarupo ndak lama kadietongkan bertanya apa tu tadi dari mana sabananya malawian ndak tahu dopak badan ambo satu disawi rupo itu padoinyo tanianyo rupo iko rancak diwangau diapa kotenei lewao malah diapa tu sambil manuri undangan ke Sungai Panu camat Sungai Panu mengundang liau mangkok lewao lah diapa tu Ali Bakri Pai Upati Padang Pariaman itu bangana lao tuan badan lainnya detenei seorang pai Malaya mandenya nyebawa di camat Sungai Panu dan seorang bupati datang dari Padang Pariaman nyomaisi undangan ke Sungai Panu bertamu di jalan Sakutiko itu mana malah nasinya lawa pisah nak jangan demai naninya malah siali bakri malayo nyabawa diapa tu iyo tarik ke Sungai Panu kok sudah beku acara undangan camat Sungai Panu tantu liyo kabarang kelo ke Padang Pariaman oba itu bana sakutiko de untang lata kadialah naninyo malah siali bakri olainya bau tari di Bupati Padang Pariaman antak kesanang sudah ikut tuen deinya malah kini ko kalau dibilang kok uyo baju nang kadetong ko indah barasia banado pakaian di Sungai Panu malah ditukar pakaian elok baik tu bana Ali Bakri tapi awak alun sekolah detenei walaupun bana merasa rupo itu
suka mbak saja kok mandi. Antak kawaala sudah ikut ndak lama ka dibilangkan naninya malah siali wakri. Iyo lapai nyobao jo apa tu kamapai kalio bangang. Malah biar 3 hari apa tu di sungai Panu apa saja acara tak diisi. Nanali bakti pai samoyo liyo retenei. Ndak lama malah sawakat itu iyo to bilang pulau malah nalain tinggal nali bakri malah yo apa bupati Padang Pariaman. Kan iyo di daerah Sungai Panutu to bilang pulau mandenya sarato jo PR makironyo yo camat Sungai Panu satu tibo dulu di Sungai Panu. Nyecari ketampe tinggal malah sakutiku nyobao di camat Sungai Panu. Kironyo malah siyo mandi kandangnya iyo di rumah camat Sungai Panu tenei. Nampangana malah badannya iyo nampak tu kok dietong kok nyampang anak kok kadang kok nyampang lai bisa disikolan. Tantuinyo basikolan ba itu bana kok dibilang agak deinyo malah dia pak tu yo sayang bana malah padu siriyo. Kapado malah nang ketek tu bak namo piek sier biar ndak sangan nang lawan nak kandu engei. Ainya disiko retenei. Samu rasa sanang dalam hati tapi naninya mandekan duangnya nanetek malah jus bayar tabayang-bayang yang nanti kok lewat tamu lainnya yo orang tentu lai selamat juga tapi kok dapet lah dimakan di pauni rimbu. Oh tentu jo awak indak kawat tamu donai. Kok nyampang lebaik malah rata tangannya tentu selamat malah badannya baitu bana malah katonyo. Kalau lelok surat taninya siali bakri tentu selamat baitu bana pangana mandenyo anta kok lai mae elok yuo tuen. Baitu pangana malah dimandenyo ndak lamu sawakat itu deuntang malah takadiala abiari kawa bilang pakan abi pakan kawa bilang bulan sudah cara Sungai Panu tentu naninyo kalau dietong larisinan saja badannya.
jadi pembantu Malayo jepak camat Sungai Panu waitu bana mandenyo naninyo malah upiak sierma de untang malah teka dia kok niat hati layelo tentu kesanganan maei opanyu dan letenei Awak yang kampung nanti awak layak